Ladak pini ajai me tha. Pini ajai me aputhak ke lapulo je. Mane nelitum BJP a party atum ke isi routine. Mane tinima ahormu mure mure abang meeting bo he. Meeting do. Lasi Tekolong Thom pen, hoita isi do, non joint extended committee meeting, non election aphrang aphrang non dolo, mo election result aphrang non meeting meeting. Ladak ke PP lo, kam keklem, mondol president, office bearer atum ajai do, lapen booth committee a president, a secretary ajai do, Shakti Kendra ajai do, alok ajai do, base in charge ajai do, kopipi doma, lahai alam chethan. Ebang ladak si nelitum chethanlo, sorkar pen kopi si kelong ma, mane Orunodoi tokolong, pen ako Mohila Udyamita Asoni, mane self help group atum kelong, pen ako hala youth, unemployed youth atum aphan 2 lakh, 2 lakh kelong. Lahai pen ako ration card, komat long ma longle ma lahai kethan. Ako mo next lo ke BJP sorkar vanglo ke Himanta Biswa Sarma Chief Minister si kepulo, je ration card tame sangta pipo free lo, lapen ako ingti ta free lo, sini ta free lo, mithatel ta free lo, lahai tame kethan. Lasi ekdom non kevangji ahut ke, ehok me phun pen kam keklem nangji aphan, a election 2026 BJP MLA atum chephai dia aphan nelitum ta kethan. Alam ke lahai eno ada sulang. Non la kevangji kelik MLA election along ko-ansi AICC mate BJP sorkar ahin pen chesik pon dolo sir? Dak ke nelitum ke chesik ke kijutang. A election ke declare korilo pulote vote jok lo. Nelitum ke sob training dia nelitum abang ke. Dak pasta MLA do, pasta MLA ta mane ke ko BJP ke hai. Lado nangtum aphan ta. Kardom, kardom. Ni, ipi ni abang ke nelitum ladak chingvai bi. Amar lapan abang. Laso nelitum aphan nangli, nangli pon nelitum. Kali han mane itum kheti klemlo pulo available kori dalo pulote la han adam kompo. Udaharon swarupe hala Mongoldoy. Mongoldoy along tha la mane ke ko Bokbok he. Bokbok ili na ta 2 toka, 1 tok che, 1 kg, 2 toka, 3 toka, 10 toka lason nangsi. Hala dak abang keklem abang do amat uthai bede. Kenam atum abang si kave amat si hala dak abang ke aning ko tu. Ladak abang ke itum abang ke ne ta klemkle. Ahok alam le pulote. Ne ham so ta klemkle, ne somar atum klemkle. Lason abang ke klemkle abang do thumuna. Non abang aso atum si keklem jot. Amat halatum abang ke laso poisa longledetlo. Hala han kejor pen laso kecheva pang atum do. Hadak ta. Lasi laso abang ke itum charli do nai. Ador keso abang ke ining oilo, ba ining duklo. Ador patum dia aphan abang si itum bor-i nangpo. Seta keklem production abang jongsi itum ave pulote, un-an le itum cheplang le. Vo ta ilitum chepangre pulote, vo ta ador kom hegi. Han ta ili bieli le chepangre pulote, han ta ador kom hegi. Chubai ta nang itum chepangre ta. Lasonsi neli kematha dam. Sir, tangte non la jongsi emena Karbi atum amatsi jongsi lapuson a farm system ta ingpudet klemdet pulote ador abang kejumpo pu alam nangli abang ningje dam. Lason ta la. Tangte sir non la ejangpo pu la ejangpo farm, laso vuti non laso ejangpo pu ahin pen laso pini apot abang ke per plate alongsi 240, 250 an kejor sir, laso aphuthak ante pisi pupon pu sir. Mane emena kali Karbi jan atum si jongsi klemlo pulote ador abang kejum nang ma pulote batrong athe ke sir. Laso abang lapu ho. Nangli nuve keklem chot, neli nuve keklem chot abang kali. Nangli ta klem nai, neli ta klem nai, ha mo kadokave ta klem nai. Ko pangreng no. Nang hem pute atum bojar na nambam dia bide iklo. Nang hem nangsi budi dote nam dia kam je. Edon ver kala ke monopoly pulang. Monopoly ke nangli le klem ta, ejangpo klem ta la monopoly enpo. Hala nukapek atum abang ke lake, ador koson nam nangkok. Lasi itum klem nai. We should not depend only one. Itum kadokave ta itum klem nai. Laso ha jaga ta abang dolo nai. Laso abang ke neli kituda. Abostu abang ke. Anke ha theke demand kom hek te mane, wants abang ke, wants are unlimited. Demand sar. Abostu abang ke kom hek. Abostu abang ke. Non lang-ok ta he lason lo itum. Lang-ok ta itum dak do koi ta bahira pensi lang ke depend nangkok. Ador so abang ke abostu abang. Lasi itum nanglitum chori, osano, ye methang, kuri ta chevit nai, vo ta pangreng nai, vo ta pangreng nai. Methang chobok aphan abang le chokori, mane large scale kori re ta hai. Methang aphan klem nai kori kom. Kardom. Latum aphan abang ke nelitum chevai thulo ako papi thuji aphan. Along lo LAMPS along secretary, LAMPS chairman kali Sapson P L. Je latum machine ajoine si latum longdun un-edet ajok latum aphan abangke pi nang hisap ke dokok mati di, lasi latum chepon sulap. Lapen ke eviction sitame itum Assam Sorkar Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir aphan dapet pen itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang kehai pen sitame arnisi Dengaon along puthimi akemang labangso rat ameipi along sitame alangli pangdapon je tarik 20 pen eviction ponpo pulo, lasi non chesik chedang bomlo penap pen abangke labangso eviction abang do padopon vekpo. Lapen ke neli kachiningri kangtung abangke lalo, jitu bedokhol pusi pupo hedi, aron re pen longle la sorkar alongle kedo lahai atum abangke lake khei alam avelo, jok le do pusitame labangke arnisi arnisi abangke itum methang alongle binong along chedam nangji apotsi alanglitum tame chesiklo dambomlo lapen dak ingsamjin pensi nelitum labangso eviction abangke klempon unji pusi ningje chethu. Sir, tangte la pini extended executive meeting along bang ko-an aphai bang nelitum dak ke general meeting kali mati di, dak only party arpu kedo atum an. Booth level along pen dak mondol level lapen district along labangso homosti pen komat mat ma district level along arpu kedodun lapen state level along arpu kedodun alanglitum an kadokave hang-et pensi labangso amei kena apotsi lake isi authentic bang ko-an si kehang nangji ma, aphai ko-an ma nangji, laso ateng pen pini nangchetongdunlo. Adang nelitum total karjokorta abangke Langpher along 513 an karjokorta do, 513 angbong ke 505 muluk ke nangchetongdunlo. Lasi baki kini abangke mane ahem pen kangkli mane chojun do, laso ajok pensi nangdunlo, seta secretary atum nangdunlo. Pen booth committee atum 100% attend lang. Lalo.